Žabica i ribica. Priča o prijateljstvu i razumevanju uprkos razlikama. Na obali jednog prelepog jezera, pod krupnim lišćem vodene biljke, živela je mala žabica po imenu Kvaki. U samim vodama tog istog jezera, među stablima vodenih biljaka, živela je zlatna ribica po imenu Zlatica. Žabica Kvaki volela je da skače po obali, da sluša šum drveća i da posmatra oblake kako plove nebom. Uveče je pevala svoje žaplje pesme dok su se zvezde pojavljivale na nebu. Ali ponekad se osjećala usamljeno, jer nije imala prijatelja sa kojim bi delila radosne trenutke. Ribica Zlatica volela je da pliva kroz čiste vode jezera, da istražuje šuplja stabla i kamenje na dnu i da se igra sa drugim ribicama. Njena krljušt sijala je kao zlato kada bi je sunčevi zraci obasjali. I ona je ponekad osjećala da je nešto nedostaje, neko ko bi razumeo njene priče o svetu ispod vode. Jednog prelepog jutra, Kvaki je sedela na lišću vodene biljke i gledala kako se sunce odražava na vodi. Iznenada je ugledala nešto što sija, bila je to Zlatica koja je igrala u vodi. Kako si lepa, povikala je Kvaki. Zlatica je čula glas i izronila na površinu. Hvala, odgovorila je, i ti si veoma lepa. Kako izgleda tvoj svet, upitala je Kvaki. Kako je to živeti u vodi? Zlatica je objasnila kako je to disati kroz škrge i plivati ceo dan. Zatim je upitala Kvakija, a kako je to živeti na kopnu i disati plućima? Kvaki je objasnila kako je to disati vazduh i skakati po obali. Obe su bile fascinirane jedna drugom. Jednog dana nastala je jaka oluja. Kiša je padala, vetar je hujao, a talasi na jezeru postali su veoma veliki. Kvaki se sklonila ispod krupnog lista, ali je videla da Zlatica ima problema sa talasima. Dođi ovamo, povikala je Kvaki. Ispod ovog lista možeš da se skloniš. Zlatica je pristala i našla utočište ispod lista. Dok su čekale da oluja prođe, Kvaki i Zlatica su pričale o svojim životima, strahovima i nadama. Shvatile su da, iako žive u različitim svetovima, imaju mnogo toga zajedničkog. Obe su volele da istražuju, da se igraju i da imaju prijatelje. Oluja ih je zbližila. Kada je oluja prošla, Zlatica je počela da uči Kvakija o svetu pod vodom. Pokazala joj je kako ribe dišu kroz škrge, kako se kreću kroz vodu i kako pronalaze hranu. Kvaki je bila oduševljena što uči o novom svetu koji nikada pre nije u potpunosti razumela. Zauzvrat, Kvaki je učila Zlaticu o svetu na kopnu. Objasnila joj je kako žabe dišu vazduh, kako skaču i kako pronalaze hranu na obali. Zlatica je bila fascinirana kada je čula o pticama, insektima i biljkama koje nikada nije mogla da vidi iz vode. Jednog dana, Kvaki i Zlatica odlučile su da organizuju malu zabavu za sve stanovnike jezera. Žabe su pevale svoje pesme, ribe su izvodile ples u vodi, a sve životinje su se okupile da zajedno uživaju. Bio je to prvi put da su se svi stanovnici jezera okupili na jednom mestu. Od tog dana jezero je postalo mesto harmonije i razumevanja. Žabe i ribe naučile su da komuniciraju i da se poštuju uprkos razlikama. Kvaki i Zlatica postale su najbolji prijatelji i svakodnevno su se sastajale na obali da razmenjuju priče o svojim avanturama. I tako su žabica Kvaki i ribica Zlatica otkrile da prijateljstvo ne poznaje granice. Uprkos tome što su živele u različitim svetovima,
Našle su način da se razumeju i da uživaju jedna u drugoj. Najlepše od svega bilo je to što su shvatile da razlike ne moraju da dele, već mogu da obogate njihovo prijateljstvo i učine ga još lepšim.